Tuna in hong tam gen nawn loin siapan amah deihtan a tawp dong hun hong la dingin ah khutbetna tawh i muak dia. A tangpi in ah ko nungkum in ah Brisbane a Agape Zomi Christian Church te in ah kum thak thupha dawhna ci in ah tua dingin nungkum in ah hong samin tua nungkum na pai hi ung. Tua lai-in zong hih lam phak nong pha zo ding uh hiam ci in ah Adelaide a te ahi zong, tua ciangin ah Melbourne a te khawng zong hong lunggulh pian hi cih za hi ung. Ahi zongin ah ko zong vai tuamtuam nei in ah a diakin hun dang hi leh January kha pen thu ngenin kha buppi a ko zin lo, nungkum pan a ka zin bek uh hi in ah kum 10 val kha khat sung Pa Pasian kiangah tu kum sung khempeuh nong makaih ding cih lunggulhna tawh kei bang tua bangin ah thungetna nei in ah thugen ding khawng zong kithawi ci ni in ah laibu khawng ka lunglut teng sim in ah tua banga kha khat sung hun ka zat gige uh hi in ah. Ahi hangin ah nungkum tua bang thupha dawhna hong kicih ciangin Melbourne, Brisbane ah na pai in ah na na kik kik hi ung. Tutung in ah hih lai-ah Melbourne ah hong bangsuk thei dingin ah vai hong om tak ciangin ko tutung ah hong kilemtuak ci phot ni in ah Cross Vision Church te in ah ka tapa uh Thang Lian Mang te nupa tawh ko nupa hi thei hi leh September kha khawng ah nong pai thei ding uh hiam cih khat ka zaksa uh hi. Tua mah bangin ah Sia Kham Khual tawh Dimnu bang na kiho toto in ah tuate ah ko hun haksa mahmah ding ka hih manun ci in ah tu a kilem pen ding khat gelna tawh tuni in ah hih lai-ah hong pai thei hi ung. Tua hun pha hong pia Pa Pasian in minthanna tang ta hen. Tutung a i thulu pen thugenna gen sangin ah paper present khawng hi leng a nuamzaw ding dan hi in ah, a hang bel keima ut banga gen sang banga post Christian nation, Christian banga Christian family cih khawng, Christian biakna kinusia zo gamah Christian innkuante kip nading cih pen ka ngaihsut ciangin ah tampi gen nop le a hun bang hawmthawh kik zazen e, gen nai lo zaw in ah. In ah tua bang lakah tuni takin ah ka lungsim ah hong om masa penpen ahih leh Enoch tangthu hi in ah, Enoch pen Lai Siangtho siam tampite in ah bangci a sam uh hiam cih leh Enoch the family man, Enoch the father ci in ah, Enoch pen innkuan makai hi in, a innkuan bangzah a kipsak hiam cih tua ama khangah Pasian tuicin tun ma lian hi ta in ah, leitung sia baih mahmah in, Adam pan a khang sagih bek hi pan napi leitung sia man hi zen ahi ve. Tua bang lakah tuni in ah ama hun lai in ah bangteng piang, bangteng sin thei ding hiam cih tua lam hong gen sawm hi ing in ah, a diakin ah Lai Siangtho Pasian kammal hong sim masa ning. Piancil a lian, kong sim nopna masa pen ahih leh Piancil a lian 4-na hong sim masa ning in ah. A lian 4-na, a neu 17 panin hong sim den ciangin ah a thu. Ama hun lai-a khantohna lianpi om, amau khawmah om, tuate lakah Enoch te khawng in ah upna na len kip paisuak ahih dan le innkuan na na kem ahihna tua lam gen nuam ih manin ah tua hong sim masa ning in, a neu 17 panin ah 24 tan hong sim masa ning. Kain in ama zi luppih a, amah in gai-in Enoch nei hi. Amah in khuapi khat sat a, tua khuapi min dingin ama tapa min Enoch phuak hi. Enoch sung panin Irad suak hi. Irad panin Mehujael pa hi a, Mehujael in Methushael pa hi. Methushael in Lamek pa hi. Lamek in zi nih nei hi. A khat min in Adah hi hi a, a dang khat min in Zillah hi. Adah in tapa Jabal nei hi. Amah pen puanbukte sungah tengin ganhing a neite pianna pupi hi. A sanggampa min in Jubal hi a, amah in laiza, ahih kei leh tumging ci-in zong kilet thei. Laiza lasakna le tamngai tumte khempeuh pianna pupi hi. Zillah in Tubal Kain nei-in, amah in sumngo le sik zatna khempeuh a bawlte pianna pupi hi. Tubal in sanggamnu, Lai Siangtho ah na bek kigelh in ah, na mah maw, amah ahi hi. Lamek in a zite kiangah, Adah le Zillah aw, ka aw ngai un, Lamek zite aw, ka thugen ngai un. Kei hong liamsak manin mi khat, kei hong sat manin khanglai mi khat ka that khin hi. Kain in a kithah manin sagih vei a thuk kik leh, Lamek in a kithah manin 70 mun sagih vei kithuk kik taktak ding hi, ci hi. Tua leh ama tangthu i gen sawmna pa taktak pen ama a zong simsak ni in ah, Piancil a lian 5-na, a neu 21 panin sim ni ngei. A lian 5 neu 21 panin. Enoch kum 65 a nuntak khit ciangin Methuselah kici tapa nei hi. Methuselah suah khit ciangin Enoch in kum 300 sung Pasian tawh lam paikhawm a, tua thupi mahmah, kum 300 Pasian tawh lam paikhawm a, a tapa le tanu dang a nei lai hi. Tua ciangin Enoch khan sung teng kum 365 ahi hi. Enoch in Pasian tawh lam paikhawm hi. Enoch kimu nawn lo hi, bang hang hiam cih leh Pasian in amah a la hi. A kammal i sim pa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuni takin ah leitung nuntakna banga gen dinga, a diakdiakin ah post nation, post Christian nation i cih hiam, Christian tawh kisai-a upna om nawn lohna pen bang hiam ci-in ah, gen ding hi leng gen ding khop om in cin, tua lam hong sut masa kei ning in ah, hih lai-ah Judah laibu gelh pen in ah bang ci hiam cih leh, tua i gen ding pa Enoch pen khang sagihna hi ci ei ve. Adam khang panin ah khang sagihna Enoch na na om hi. Amah pen mi thuman hi maw, righteous man hi ci e. Tua ciangin ah i Lai Siangtho ah, Hebrew scholar te in ah bang nan ci uh hiam cih leh, a tapa Methuselah cih pen guah hong zuk mateng ci ding hi a, ahih kei leh a hong kia ding, a hong tun mateng cihna khat hi in ah, Methuselah pen a sih kum in ah tuicin tung lian ahi ve. Tua hanga Methuselah pen pawlkhatte in ah Pasian hehpihna sauna tehna zong hi ci. Pawlkhatte in ah Methuselah pen Pasian in ah ama vai, ama gelna tua ciamtehna in ah zang hi ci-in ah zong kikoih hi. Tua bek hi lo in ah, hih tua i etna mun ah Enoch pen Pasian in la to ziau ci maw. Tua a lak toh ma in ah Hebrew Lai Siangtho in ah amah in Pasian a lungdamsak hi ci ei ve. Ama kiciamteh pen ahih leh Pasian a lungdamsak hi. Le lungdam lohna nga tuicin tun ma in ah, Topa in ah mihoih khat na na nei in, siatna lak panin ah amah in ah tua Pasian a lungdamsak mi na na nei hi. I Pasian pen i veka i zuih henhan khat hi ta leh, eima mimal ciat a thukhensatna nei a, eima innkuan ciat in ah Pasian i na neih ciangin, Pa Pasian in ah Mikang pau a remnants i cih maw, mi teng tolhmang ta leh, mi teng taisan ta leh, Pasian in ah tawm khat a khaici bangah a na neih den na nei ei ve. Tuni takin zong Australia gambup phial in ah a nusia zong in ah kei le ka innkuanpihten a ci thei ding pen kisam e maw? Ahih kei leh kei le ka khang in ah tuni takin ah no nu le pate a ding diakdiak in ah hih Enok thu gen sawm i hih manin ah kei suan le khakte in ah Jehovah Pasian pen nusiat ngei ding hi vet kei cih lungtang tawh maw, eima thukhensatna i na neih ciangin tua i thukhensatna pen in ah i khang tampi zomsuk hi. Ka ut bang gamta ning ci leng bel i innkuan zong a ut banga om ding hi lele. Tua kikala om gige, gek mahmah ahih manin ah min zong Pasian pen thakhat thu a na nusia pah hi lo ahi ve. Ahi zongin ah damdam in ah tawm bang hong nuamsa zaw deuh, zong hong ci thei zaw deuh cih khawng, ahih kei leh pilna khawng ah zong hong sangto zaw deuh cih khawng. Tangval khat Shillong ah ka om lai un ah breakfast ne ka hi ve ua, camp hi in ah, camp ah amah science student khat hi in ah a Lai Siangtho bu pen tua breakfast sabuai tungah ciang koih phot zawzen in ah, kei pen a pastor ka hih ciangah aman bang ci hiam cih leh, "Uncle," hong ci, "hih Lai Siangtho bu pen um nawn lo hing," ci e. Ken zong nuihsan in ah, "Um lo takpi na hiam?" ka cih leh, "He," ci. Ama kiangah ken zong a Lai Siangtho lai in ah, "Na up lohna mun hong lak in," ci ka hi ve. "Um lo na cih pen koi lai mun hiam na up lohna gen in." A lah ding thei lo ve. Tulai khangno tampi khenkhatte in ah, mipilte in ah Pasian um lo ci ahih man kei zong a pil hi ning, um nawn keng cih khawng tua dan deuh ahi ve. Ama kiangah cover to cover, a kawm khat pan a kawm khat tan sima um lo hi lecin i kidot ding dan om ei. Na up lohna nangawn thei lo pen a hai na hi ka ci ei ve. Maw, mi khenkhat pen a up loh nangawn tel lo. Maw, mi in um lo ahih leh a up lohna san khat nih thum li nga a cih uh tak cianga siksanna na nei e. Tuate tawh holim zong om thei e. A up lohna nangawn thei lote pen a hai cih lo thei lo e. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-ah, hiah youth pen in ah laibu in ah bang gen hiam cih leh, tua Enok pen in ah Jesu hong paikik nading, mi siangthote tawh hong paikik nading nangawn gen hi ci ei ve. Ka laisai, Enok pen na advance mahmah e, rapture hong tun ding khawng galmuh khol in ah tua bangin ah hua Adam pan a khang sagihna pa in zong Pasian na na mu hi. Tuni in ah tua tawh kisai bangzah hiam hong gen sawm ing in, a context ci ni in ah, ama hun laitak ah bang piang hiam cih tam lo gen masa ni in ah. Hiah a masa pen ah ci ni in, khatna, a neu 14na, 16na, Pasian om lohna gamah Kain, Kain pen Pasian omna panin ah pusuak hi ci hi. Paikhia hi. Mang, a Hebrew Lai Siangtho a lette in ah exit ci hi. Pasian omna pan a exit hi. Tuni in ah khatna, Enok in Pasian a zuihna hun pen mite in ah Pasian pan a a taikhiat hun na hi ei ve. Mite in ah Pasian a nutsiat hun uh, tua hun laitakin ah Enok in ah Pa Pasian pen na na um veve in, na na zui veve hi. Den ciang a zuih dan tawm gen ding hi hang. Tua khatna hi. Tu laitakin Australia bek hi loin, a diakdiakin nitumna gamlam khawngah nawngkai mahmah pen naupang numeite khawng tanu nei ci-in ah, tanu ding maw, tapa ding maw cih zong khensat lo lai. Aman ah, ama deihtelna hong tun tak ciangin, tanu ding maw, tapa ding maw cih aman teel hen kici khawng om e. Tulai-a ei pawl in i khantoh semsem ciang tuibuk zat ding zong buaihuai semsem hi leh kilawm. Nidang a bel pasal numei cih bek om ahi ve. A tua lo a kikala ding cih mawk pen pasal la hi vet lo, numei la hi vet lo, a kikala ding cih mawk pen Pasian in bawl lo ei ve tua pen. Amau pianah piang khial zaw deuh inah a percentage tawm mahmah hi. Numei a le pasal a nei khawm kha cih bel om mah. Ahi zongin siavuan tenah a neu lai-in teelsak ahi ve a nute a pate kiangah. Amah numei hi zaw ding maw, pasal hi zaw ding maw, teel un ci ahi ve. Kei pasal no khat ci phot zawzen ninah lungdam kohna a nu a paten hong apsak in cinah tapa nei ung ci. Tua pen ap inah ka ap zo, amah zong tua banga tapa a hong khangto in kum 5, kum 3, kum 3 le kum 4 kikal hiamah a nu a paten tapa ding mah in deih ung a cih maninah tua amah operation kihih kikin amah penin numei a bang zong khat nei hi tuakin sang naupang sang va kah ta ahih maninah a sang kahna a zun thak ciang amah buai mahmah hi tuak e. Pasal a pai veve na hiang a zun thak ciang a lawmten nang a a buak dan man kei ci e. A hiang tun amah pen pasal a dinga kikhui khitsak ahi ve. Tua bang om mah e. Ahi zongin a leitung bupa numei la hi lo, pasal la hi lo dinga deihtelna nei cih khawng leitungah tua pen maw ute naute, pilna hi lo, bawng a pa hi vet lo, a nu hi vet lo na mu ngei uh hia? Ui a pa hi vet lo, a nu hi vet lo, vasa a nu hi vet lo, a pa hi vet lo om ngei lo hi. Pasian inah Piancil a lian 1na ci, khaici pen amau ci bang tektekin piang dingin bawl a, ganhing zong amau ci bang tektekin piang dingin bawl hi. Its own kind ci tektek hi Mangkamah. Ama ci bang tektek a piang dingin bawl hi. Tulai-a bel pil lo ta in Pasian bawl loh tan bawl sawm ni ci ahi ve a om dan tak pen. Babelte lungtang ahi ve tua. Babelte inah Pasian geelna pen tangtung kenteh ko ka ut bangun vaihawm ning cihna tawh kibang hi. A nihna khuapi lamna piang ahi ve tua hun lai inah. Khuapi kilam hi. Tua khuapi lam kipatna Lai Siangtho sungah a kigelh khat hih lai-ah a lian 4 a neu 17na na na om a, amau khuamin na khangto hi. Pasian omna pan pusuak bek hi loin khuapi lam kipanin i leitung pen tun khuapi bekbek tawh dim hi leuleu e. I ngaihsut ciang khat veivei i leitung kilumlet kawikawi e. I neu lai inah khuapi a teng zo leng ci inah deih khop a, khuapi neh deuhdeuh, neh deuhdeuh in a mihau teng khuapi pualam pai leuleu zel e. A bang ci a, ei a khuapi pualam pana hong lut pana no pusuak zel na hi ua ci ding hi le kilawm. Tulai khawnga maw, a koikoi ahi ei. Tua bang lakah teng hi hang. Leitung pen khuapi bekbek tawh dim ding ahih maninah tua bang lakah teng hi hang. Tua ahih man leitung a ki-et tak ciangin ei mite, Malay pana hong lengte, America khawng a tungten hih lai-a te tawh hong kiho khin lo ka hih man, America tungtenah nong tuntungin America thupi na sa hia cih leh thupi sa lo ci. Tun thupi na sa hia cih leh tun thupi sa deuhdeuh ci e. A bang hanga cih leh kong tuntungun innsang cih la om lo, ai ziai zuai cih la om lo maw. Sing khawng po dipdep in a tua kawmah inn omin a tua bang kimu inah ko thupi sa lo ci. Malay-a tua inn tausangpite tua bang vive a om tengtang ding sa ci e. A hiang tun a nop dan thei pan ci e. Singlak khawnga ten Zomite pen tun bel hi nawn kei inah, 2013, 14 to khawngah inn lei, a lei zawh cianga a huan sunga sing kum 70 a upa, 80 a upate pawl ento in phuksak mawk e. A inn veng mikangte inah nuai kum 80 tak ngak kul ding hi ven maw ci ngaungau kei. Ei pawl pen singphuk nam kei in maw. Dong kholh sa mahmah pah lel. Pawlkhat bangin ah amau a mikangten inn tung khawng pana ong khuh khiukheu le a cih pen en a hiang khat ong kia inteh, a bang khinteh cih tawh tua banga buaipih e maw? Tua lakah ei mite tun a phadawm kihi ta e. Mun khata ka pai bang uh sing tawnpi thum na phuk in ah ken a inn neipa dong e. Bang hanga phuksak na hiam cih leh nahteh tam lua ci e. A thu a tawm dan, nahteh tam lua. Tuni in ah ute naute, tua banga khuapi lamna lakah teng hi hang. No zong khuapi a, sia le pha le, ei pau a sia le pha le i cih ciang bel vai tam mahmah ta in ah. Sia le pha le maw, khuapi a teng hi hang. Tua pen khat. A nuai a pen i et leh Lamek kici pen in ah zi nih nei cih a kigelh masakna pen ahi ve. Tua hanga khat beka lungkim nawn loin zi la thuah masa penpa a kiciamteh hi ve. Tuhun khawng ciang zong khat tawh kop leng a ban a dang zong a kilem le phamawh kei cih lungtang tawh i vak nana ah, nu le pa kikal khawngah kei siangtho ning, keima nuntakna mah siangtho sawm ning, sianthona pen delh ning i cih kei leh ute naute baih lo hi. Tua hangin Pasian zahtakna pen min na delh tangtang hi, a man na pia teitei uh hi. Kei thugenna ka gen ngei khat, ka tuahkhak tam mahmah in tua lakah khat hong gen leng. Billy Graham tenah My Hope India cih penah, banga a makai khat inah tua North East India tangin kei zong kihel hi. A committee ah. Tua banga kihel ciangin amau hotel hoih pipi ah na ut tantan uh tawlnga un ci-inah hun hong pia thei uh hi. Kei zong tua Kolkata Presidency Hotel kici penah ko zong tung e, lawmte tawh. Committee zawh ciangah kei ka room ah pai, ka giahna ah pai. A room bel hoih mahmah inah, a puan hi cia ka phen leh a delhphah pen a nin hi lo. A hiang bang hiam, niangtui bua maw, zun kitehtehsa om maw, tua a kisawp san gilgial e. Ka lungnuam pha lo ahih cianga phone inah ka bedsheet hong khek un ci kei ve. Ka bedsheet hong khek un ci. A reception pen inah na bedsheet khek ding maw ci. Hei, khek un ci. A cih leh nai 7 khawng pen, nitak nai 7 khawng pen hong pai lo den. A bang cia ka phone kik leh nai 8 ah bedsheet khek ding ka cih pen kei lum nuam ta, kei gim ka cih leh zong hong khek mah nung ci. Hong pai tuan lo. Kei ihmu khin ta, kong a sung pan kilh khin ta. Inah ihmu khin bek hi lo inah nai 11 kimah ka kong hong kikiu inah, tua ka hon leh numei a kizem zitzet khat inah bedsheet deih maw hong ci e. Amah bedsheet hi tuak mawk e. Ka lai sai. Nuei. Amau pau dan khat hi tuak ei ve. En a tua thei, en a tua thei lo inah bedsheet i nget leh amau nai 7 khawnga tua bedsheet pen kingah ziau lo hi tuak ei ve. Nai 11 khawnga hong tung hi ding hi inah. Kei zong khua phawk la bang, phawk lo la bang piana, ihmu, nai 1 leh cih khawng ihmu man ta ka hih cianga kong thakhat a khakin, no way ci-in ken banga kong khak e. Lawmnu zong ciah nawh mahmah hi inteh, bangmah thu za nawn lo. Ken zong a reception te kiangah complain e maw. Ka bedsheet cih pen puan hi ci kei ve. Mihing hi lo hi maw. Tuni inah kong gen nop pen tua bang kiukiu tuah ding tam mahmah ei ve. Limousine khawnga hong kilak ciang, hong ki pick up ciang, limousine pen dollar US dollar 50 pan 100 bang a tips pen 100 tan khawng min na pia dan ei ve limousine ate. Ken 20 khawng pia lel. Ei pen pastor khualzin kihi in ah, a tua banga, tua bang lakah tunin kong gen nop pak pen leitung nuntakna lungkim na kisin kei uh leh, zi Solomon in ah 1000 nei in ah a lungkim diam, mawk napi a ci pa hi ve mah. Behlap leng zong mawk napi hi toto. Behlap sem leng zong mawk napi hi toto. Pasian na tua i lungkimna tak cih loh mihing in a bawltawm tawh hi thei lo hi maw. Tua ahih manin hih lai-ah Enoch i nuntakna i et ciangin mi in a zi a thuah a, a na neih lakna lakah a na lungkim Enoch pen zi khat mah tawh na na nungta hi ta cih i muh ding deih hi. A nuai i et ciangin ah amau bawlthak, puanbuk bawl cih khawng, ahih kei leh na tuamtuam bawlthak hong tam mahmah hi. Hih hun lakah khantohna om ahi ve. Puanbuk khawng tua ma na kizang khol loin, a hang bel guah pen zu nai lo ahih manin ah tuikhu bek in ah Noah i tuicin tunna guah a zuk mateng Lai Siangtho in guah zusak nai lo ahi ve. Amah a tuikhu cin in ah tua tawh leitung a na nungta hi in ah, tua lakah puanbuk bawl hong bawl uh e. Tua a nuam zaw dinga nuntak theihna cih khawng, tulai pau le AC khawng a thuah tam maw? Tua bang lakah nuntakna hong piang to ve maw? Tua bek hi loin ah music a pan zong hong om ahi ve. I leitung pen maw, music khawngah pai, tuni taka worship te nasia peuhmah in lungdam mahmah in maw? Pasian a dinga ken bel mi nong dong thei zel e. Sia nang mi a dian khawng, a puk khawng biakna na sang hiam ci. Ken Pasian a dinga a puk peuhpeuh sang ing ci kei ve. Zukham ankham khawnga a pukte hi lo a, Pasian a it mana a puk ahih nak leh maw, Topa a dinga i hih theihna bangbang a diang zote diang dingin, a khut beng theite beng dingin maw, tua pen i Pasian a hi. A taktaka dawimangpa dinga kinak bet lawk khin ta hi. Tua ahih man hih lai-a music pen leitung in ah kizang khial lo hi. Pasian biak nadinga a kizang thei music na om a, tuate pen hong to mahmah. Tuni tan a bang dinga sangki cih khawng kigengen lai-a i cih leh a sih zo kum 300 lam hi ding hi ta hi. Ahi zongin ah Pasian na na phat uh a, Pasian na na bel uh ahih manin a min uh mangmawh hi. Beatles te pen 60 le cih in thakhat in hong khangto a, John Lennon pen in ah Jesu sangin i minthang zaw maw hong ci a kipat hong sia khin uh hi, hong kikhen gai khin uh hi. Pasian pen na khat peuhpeuh ah Jesu lehdona, Pasian lehdo nading vive a i koih khak pen ei ve a dahhuai. Pasian zahtakna tawh khantoh pen khantoh nading mah hi. Ahi hang i khantohna pen Pasian tawh zangkhawm lo a khantohna pen lauhuai mahmah hi. Tua hanga Dr. Billy Graham in bang gen hiam cih leh, tulai in nau neih loh nading zatui ahi zong, ahih kei leh a vanzat ding khawng ahi zong, nau neih loh nadinga nu le pa ut banga gamtat nading i bawl ta in, zong i zang ta in. Ahi hang lungtanga mawhna, guilt, tua kimawhsakna cih, tua a dal nading om lo hi, kuaman bawl thei lo hi ci. Maw, hih mawhna hi cih pen i lungtangah tua hong do vilvel ding pen a dal nading kibawl lo hi. Tuni takin ah music zong na na om a, tua ciangin sik tawh van na khempeuh bawlna, sik cih kammal hong kizat masakna zong hi leh kilawm ahi ve hih munah. Lai Siangtho sungah sik tawh van zatna industry hi ta ve, ahih kei leh tem ahi zong, tu ahi zong, tua banga van zat bawlna hong kipan khia. Tua zong hiah na hong kipatna hi in, a nuai-ah i et ciangin ah violence maw, kithahna. Lamek in ah a zite kiangah, keimah in ah mi hong liamsak pen keimah mah in ka that hi ci e. Kithahna khawng. Tua ciang a nuai-ah pen ah bangci sawnsawn hiam cih leh, sagih vei, 70 vei phuba lakna om ahi ve. Ute naute, na na en le uh cin, hihte khempeuh lakah Enoch na teng hi. Tunin kiphuba la tektekna gamah, i inn nangawn a ten theih lohna munah, i pau kibatpih ciciat khawng kigalbawlna munah zong a teng hi zen hang. Tua ahih manin i sanggam i cihte nangawn i gal ding tawh kibangin kimu ta a, i leitungah i it pen ding teng khuapih tuipih i cih pen an nangawn a zangkhawmte hi hang a, nidanga i khuabuppi kuaman hong sim cianga i veka banga a hukhawm ding, a dalkhawm ding i cihte nangawn tulai inah i nuntakna, ei suahtakna le cia tai hi mawk e. Tua laka teng hi hang. Tuninah Pasian pen, tuni taka i phat Pasian pen, tua mah inah i gam sung, i inn sung hong zel taktak le maw, hong zel taktak ding kisam e. Nidang inah i gam i leite Jesu in Topa hi cih khawng tawh, a at thei tawh, at thei lo tawh na piangthak ding hi cih bang ka laisai. I vaksuk vakna, kei Kawlgam 77 kong pai masak pen, Saipi muala thugen dinga hong kisap masak pen 77 kum hi a. Tua inah hong pai inah 78 kumin Anlang ah Jubilee ah thugen dingin kei pen tan 12 sim pan hing. A yang Anlang ah thugen dingin 78 January kha hong pai hing. Tedim ah paisuak. Tedim ah kei hong zui hon tawh Tedim biakinnpi ah kikhawm inah ko pen hong zui tamzaw Teizang awkaih zang tam ka hih uh cianga bangci ka hi uh hiam cihleh, Lamka pan pai ci lanlan leng a biakinnpi mai khawngah palikte a om ahih tak ciang Saipi mual pan hong pai ci ni ci ka hi ve uh a. Ka upapa hong dingto inah, tutung kong khualzinna uh Saipi mual pan hong pai hi ung inah, nuam peuhmah ei nong zindona uh khawng ci. A ko lam pana tua teng ka cih zo ciang Tedim khangnote in la pawl hong sa in Meitei la hong sa uh. Hong vaidawnna pen tua Meitei la Jesu thawi hel la ba Prabhu cih pen a tua tawh hong muak uh e. Saipi mual ka hih loh dan uh bel hong tel dan uh. Lawmten Meitei la tawh hong muak lian 78 maw. Kong gen nop, tua hun lai suk khawngah i paipaina suang tungah, singlian tungah kisikin vantung ngap nai nai zo hi cih khawng, na piangthak ding hi cih ahi zong, Jesu hong pai baih ding hi cih in, Jesu in Topa hi cih khawng a kigelh tam mahmah hi. Tu hun ciang tua teng bang koi lam om ahi tam? I gam i lei i suangte zong, i sing i suangte zong a kap ding hi mawk hi tu hun ciang. Tua ahih mana Jeremiah hi leng bel kahpih theih hi leh kapkap dinga a kilawm hun hi maw. Khalama tua hanga khalama veina hong pia inla, Topa a kap dinga om kei leh zong gal kah bek ning ci leng kilawm tak maw. A hang bel Israel ten, Late nambat 137na, Babylon lui gei-ah i tusuka Zion i ngaihsut ciangin gamlapi hi, tai 700 tang hi. Zion i ngaihsut ciangin i kap hi ci ahi ve ua. Tua zah a veina pen tuni-in ah ei sungah zong a om ding kisam maw. Tuate hong kong gen leh hong sau lo ding ahih man, Enoch i nuntakna ah tuate om hi. Tua ciang bang hunah amah Pasian zuih kipan hiam cih tawmkhat sun nuam e. Commencement maw. Bang hunah amah in ah tua Jehovah tawh tonkhawm hiam? A Lai Siangtho i et leh a ta Methuselah a neih zawh cici ciate lamdang mahmah. Tapa hong neih leh, tua Methuselah hong neih leh, tua in ah amah a kikhelna, Lai Siangtho siamte in ah amah in a ta neihna vai uh buaihuai sa maw, gimhuai sa maw, thungetna nei maw, Pasian kiang kiciamna nei maw, kithei lo hi. Ahi zongin i Lai Siangtho i et leh Methuselah hong neih a kipatin amah in Topa tawh tonkhop hong sin lian e. Ute naute, amah ah a pianthak hun i ci ding hi a, Ama kikhel hun khat na na nei ei ve. A kikhel hun pen ta hong neih tak ciangin. Hih ka et ciang nidang in ah, nidang ka cih ciang 99 kum in ah, West Virginia Baptist Convention te in ah, te kiangah kei zong hun khat tang e, America Men's Fellowship ci in ah. A lai, amau ah West Virginia pen a na siat mahmahna khat bel Men's Fellowship ci in a pu hong pai, a pa hong pai, a tu hong pai. Pasal maw, mawtaw khat ah a tu hong tonpih theite in pasal bekbek ahi ve. A kem ah 1000 val kikhawm kei ve uh. Ahih leh ka lungsim hong sukha mahmah pen tua lai-a ka thugenpipa uh ahi ve. Amah pen guitar khawng siam lua. Tua banga "Put your hand in the hand who steals the water" cih pen, banga i ei la in bang ci ta, huihpi daisak theipa tungah na khut a ngai in ci a ap in. Tua la pen hong sa masa hi. A thugen ma, tua ciang aman hih ci a ci ve. Kum 20 sung suang meihol ka to hi ci ve man. Suang meihol ka to in ah, Friday simin, ninga nitak simin ah, kal khat tawh man a sum hong pia uh hi. Tua hong piak tak ciangin tua a sum a check tawh pai vingveng in ah, thaikapna gambling ah zankhua in ka va tu in, Sani ni Saturday zong ka tu suak in, kap bei khin. Kum 20 sung zu dawn kap. Ahih leh a tua bangpi lai pen numei khat in ah hong it dihdih lai zang ci. A tua tawh kitengin ka zi in nau pai in, nau hong pai in hong suah leh tua ka tapa mel ka muh leh ka lungtangah suang meihol to ding na deih hiam? Laithai kap lai ding na deih hiam? Zu khama inn ciah zo nawn lo dingin na deih hiam? Hong kici lian ci ve, tua naungek sen ka muh ciang. A tapa a kiangah dingsak in ah, tua ni in ah Pasian koi ah om na hiam? Nang cih lo in ah kei pa pen hong khel zo ding hi lo a, tua bek hi lo. Hih ka tapa pen lei sunga suang meihol to a, tua cianga zan nih zan thum laithai kap a zu dawn a a om dingin deih peuhmah keng ci in ah ka zi kiangah biakinn omna na thei hia ka cih leh thei ing ci ci. A tua ka kikhop masak ni penpen in ah a sermon zong bang hiam cih thei keng. Kei pastor pa mai a pai in kei Khristian suak nuam ing ka va cih hi ci ve man. Ka khang pen kikhel le ut ing. Kei suang meihol topa hi ing. Ahi zongin ah ka tapa in suang meihol a tawh ding ka ngaihsut ciangin na sa ing. Mawhna sila om ding ka ngaihsut ciang na sa ing. Kei panin kikhel kipan hen ci a, tua pa hi ngei ci e maw. Ute naute, tuni takin ah mi in ta neih ciang, hiah Methusela in ta neih ciang kikhel e. Ama a zong tua bang ahi tam thei lo hiang. A hiang suang meihol na to het kente Methusela hun lai in maw. Sorry, Enoch hun lai in ah. A tapa pian ciang leitung pen bangmah tua zah a siatna lawmlawm om lohna mun hi. Lamdang takin ah a bangci a kikhel hiam cih i theih loh hangin amah ah Pasian tawh lamton khopna kipan ahi ve tua. Tua a khatna kong gen nop hi. A nihna, Lai Siangtho tuni zong email ah, bang ah, website ah, Google ah ka na et. Bang en ka hiam cih leh, Enoch in ah Adam a mu hiam cih en leuteh, nak muh lua, Adam pen kum 900 le kum 60 le cih dam ahi ve. Adam pen tawh Enoch pen na kimu bek hi lo in ah, tua laibu gelh John Beaver kici pen in ah ama laibu ah hih tangthu kan e. Amah in ah bang ci hiam cih leh, Adam kiangah Enoch in ah, nau tangval no Enoch in ah, Pasian tawh lam na tonkhop uh, huan sunga Pasian in hong veh cih pen tua hun lai hong gen dih in ci-in ah a gen tak cianga amah a dangtakna khang mahmah maw, dangtakna khang semsem. Pasian tawh tonkhop, hua lai-a no tonkhawm a bang hang tun tonkhawm nawn lo ci khawngin dong hi ci ei ve. Tua cianga hih lai pana, hih lai pana amah in ah tonkhop loh ding pammaih sa lua in tonkhop teitei ding hi cih te khensatna khat nei. Tua hangin tuni-in ah ute naute, Adam in ah nitak nidial hunin Pasian khekhap, Pasian kheging, Pasian kheging za ahi ve a kibuk ni uh zong. Tuni-in ah Pasian pen ei lam hong zuan gige Pasian hi. Tun zong a kheging hoihtakin ngai leng i Pasian pen ei lam hong pai gige na na hi in, hong zong gige, hong zuan gige hi in, hong puahpha nuam Pasian ahih manin hih lai-a amah bang huna amah Pasian tawh tonkhawm hiam i cih leh a ta pian hun. Tua zawh ciangin a thuk zaw sem a, a telna pen Adam tawh a kiholim tak ciangin ah Adam, Methuselah tua vana a kahtoh ma kum 53 lak khawngah Adam si pan hi. Tua ahih man kum 300 tang khawng amau na kikhawl kha hi. Tua sungin ah Pasian mipa kiangah aman Pasian tawh kikholh zia, Pasian tawh lamton khop zia na na sin ahi ve. Ute naute, tuni-in ah tutungin, kum thak ni-in ah ka sermon ah bang gen ka hiam cih leh, etteh, khalama etteh ding mi nei un. Mosi pen Joshua in a etteh mah bang, ahih kei leh Timothy te, Titus te in ah sawltak Paul a na etteh mah bang, khalama etteh ding nei unla, tua na etteh pen amah a vekin hoih kim kenteh. Ahi hang a Pasian a dangtakna mah, ama hih theih khomkhom a Pasian a na zon teiteina tak pen etteh un. Tua in en thei leng i dampih ding tampi om e. Ute naute, inn sung nuam zaw, nuam ka cih ciang Pasian a neih khop man un ah, a laisai innkuan khenkhat a kikhop uh maw, innkuan kikhop bek a neih zong tha ngah huai lua e, nuam lua hi mai. Tua bangte lakah ei a pen thu ngen ve, ngen suk lel ve, kicih khawng tawh kigamla mahmah e. Sia Do Khup la, innkuan in la sakhawm thei leng buaina la om nawn lo cih pen gil mahmah e. Innkuan khawnga phatkhawm thei i hih nak leh, a taktaka i phatkhawm theih ciang na kitot nitak un la sak sawm le uh cin pai mel lo ei ve. La siam pipi zong la kisa thei lo ding dan hi. Kei bel siam lo ka hih ciang maw, phamawh kei in ah, a siam mahmah pawlkhat bang zong a zi kiangah pan ta ve, na ut le nang sa ve, cih gahgah khawng om le kilawm maw. Tua ahih man tuni takin innkuan tomcik sung kum 70 tang khawng tengkhawm bek dingte i tenkhop sungin ah vantung nopna inn sungah, aw, tua vantung nopna ei inn sungah a om lingleng ding pen Pasian in phal e. Tua dinga amah in vantungah hong paito un a ci loin, vantung nopna pen tun nisimin ah maw, vantunga na deihna tua nopna pen hih lai-ah hong tung hen a ci dingah hong deih e. Jesu in vantung hong puaksuk in ah, hong ciamsak in, a bukima i ngah ni om ding hi. Ahi hangin tuni-ah i ciapkhak pen kiallap hi bek a, a kiallap zong ne kha lote a dingin bel hehhuai mahmah in ah, a lim le lim loh zong tel mel lo a. Tuni-in ah tua hih lai-a Adam tung pana Pasian tawh a kikholh hun sung uh kum bangzah kikhawl cih kigelh lo ei ve. Thakhat thu a dawimangpa paipah hi sam kenteh. Adam le Eve in ah tawlkhat sung peuhmah Nitak lam a ngak uh ciang nop a sak ding dan uh. Pasian hong pai ding hi ta, Topa nong veh ding hi ta, amau zong suna a muh thak khawng uh om teng na pulak nuam hi ding hi. I Pasian pen hong kikholhpih nuam Pasian hi. Hong pai ciangin nong khatkhiatna uh a nop kei leh, hong pai ciang hong tai ding sa ding hi uh teh. Ahi hang i Pasian pen hong tai ding hong pai hi loin, hong maisak ding hong pai a, hong sang ding hong pai hi a, hong kawi ding hong pai hi maw. Hong kawi ding a, hong nam ding hong pai hi. Tua ahih man tuni-in ah tua Pasian Enok in a zak tak ciang, aw, kei amah tawh tonkhawm ning ei. Bangtan tonkhawm ding cih om vet lo. A Lai Siangtho i et leh hiah kum 300 sung tak tonkhawm in, a tonkhop bek hi loin amah in, hih ka deihna mun tak hi ei. Methuselah bek nei hi leh bel tapa khat nei in kem in, aman Pasian tawh ton in ah ci leng kilawm tak. Amah in tanute, tapate zong a nei hi ci ei ve. Tuni-in ah tanu tapate i neih man a Pasian tawh tonkhawm lo ding i hih leh, Enok pen en le uh teh maw. Ei pawl bel Abraham gan neih zah nei leng, buai mahmah leng kilawm ei. Vok khat i neih leh zong kikhop loh lawh pahpah hi ciang maw. Abraham in ganhing tua zah nei in, a ganhing buaipih loin hua a pepa thei maw. Tuni nute naute, Zomite laka, ei, khat veivei, ka tel mahmah hun hong Pasian in hong neihsak hun om e. Ka tel mahmah ka cih ciang, ei lungsim pen maw, i lungsim pen thupha piaktak dingin ah, nong piak zahzah tawh nang hong zahtakna ning a ci thei tan ah hong muan ngam ciang Topan teh lo hong pia ding ei. Ei pen nidang lai bang motorcycle a nei masasa, accident masa. Ka laisai. A kham bek hi lo, kham tungnung hi lai. Tua bang lakah maw. Pasian in tuni dena kong lut a ka lungsim a hong om pen, tua Rockefeller kici, ama, University New York a om in ah, a professor khat tawh zong kimu ngei e. North East India zong sam ngei kei ve ua. Amah kong gen nop tua Rockefeller pen bang a hauhna teng khempeuh a tamzaw Pasian a dinga a piak khit ciang zong, university bawl, penicillin i cih tua kisutna i cihte khawng, Rockefeller hauhna pan a hong piang hi a. Amah in tua Christian University ei ve tua New York a a lam pen zong. Ute naute, tua laka kong gen nop tak pen, i hauhna, i neih nang, nong Topa, nong sinna tantanah muanhuai ning i cih ngam le maw? Nong sinna tantanah. John, ka thugenna ka gen zel khat, John kici khat om in ah, sumbuk khat nei, Sunday school sia sem, hoih lua, Sunday school zo mahmah. Pasian in thupha pia in sumbuk nih nei. Tua zong Sunday school buai lo, sia sem thei. Sumbuk thum nei, tua ciang khat veivei lap lo cih khawng a bak nengneng tam ta. Sumbuk li hong nei, a neih tak cianga aman zong lai gelh. Pastor pa kiangah, Pasian hehpihna tawh sumbuk li nei ka hih manin, Nipi ni la sang naupang hilh man nawn lo ding, Sunday school hilh man nawn lo ding hing, sum hong lut teng kal, Nipi kal khat sunga teng, a kipai teng tuate tuat ding, tua tawh man lah ka hih manin hilh man nawn kei ning. Tua hih manin, a tawpna lai hong pia ngei pastor pa ci. Pastor pan sang. Pastor pan ah, John, ci hoi, na paikhiat ma-in ah thu ka ngen thei diam? Ci ve. Aw ci. Ka nget ding dan zong hong hilh masa leng ci ve man. Ka nget ma-in ah, Topa aw, sumbuk nih a neih ciangah buai lo hi. Sumbuk khat a neih lai bang Pasian a dingah a lawp dan ka et ciang, A dang thumte mei tawh hal kangsak in ci a thu nget sawm ing ci ei ve man. A dang thumte mei tawh kang lel leh bang phamawh a zawn. Pasian a dingah khat mah tawh nang diangah naupangten tua zah a nang lai hilh nuamsa ahih leh tua nget sawm ing a cih leh, ei, ka tawpna lai hong pia kik o tun. Tua banga nget zezen sangin ah, deihkhop mah in hong pang kik ning ei ci hi ci e. Tua khat om ahi ve. Tua pen tua ah Pasian tawh tonkhop dan. Leitung nate in hong liah zel ding hi. Maw, tawmkhat lai i on ciang zong i lungdam ding mah hi, ute naute. Ahi hang ei bek a ong dan a i kingaihsut loh ding hi. Min tam veipi na ong khin ta e. Aizawl, Mizo gamten kei tua doctorate degree kong lak cianga ei a Zomi, a Mizo gama tena ong lungdampih lua kisa ina dotna ong dong e, ke, vok khat ong gawhpih, go ina dotna ong dong. Ong dong pen in zong Sia Dal Go nang ina tun Sia Pau Pu doctorate degree ngah ci leng. Doctorate degree i ngah ciang bel na khempeuh a thei hi mai lo hiam maw ci. Ken ka dawnna ka theih loh lam ka thei hi cih tantung hing ci e. Maw, na khempeuh thei lo ina ka theih loh lam a thei pan hing cih tantung hing ci e. Tuni ina i leitung nuntakna saupi om hi. Maw, tua hi man hih lai-ah tu tapate tanute nei in tua teng mah tawh a man tuate kinokkhaksak loin Topa tawh na tonkhawm ahi ve kum 300 sung. Ute naute tuni takin i dam kum, kum 300 zong hi lo ding napi. A laisai i khangno hun sung zong tomcik sung hi napi. A tua buai pam mah i sak het loh ding, Pasian a dinga bup piak ding e maw. Tua commencement hin. A thumna, the course of his work. Amau bang cia lampi na na tawn hiam cih lam hi ei i gen nop hi lai-ah. Khatna, a inn sungah aman Pasian tonpih. A nasepna munah aman Pasian tonpih. A mipite lakah a paipaina amah Pasian tawh tonkhawm ahi ve. Pasian pen nipi ni-a biakinn sunga phatin, nusia in amah a nasepna kuan cih bang hi lo. Enoch in ah Pasian pen koi mun teng tonpih hiam ci leng ama paina khempeuh ah Pasian tawh tonkhawm hi. Tuni in ah a diakdiak a Pasian theih lohna gamah a tua nasemten nang bek khong Khristian hi mai thei. Nang tua munah missionary na hi ve. Nang tua munah ci hi cina, nang tua munah meivak hi cina. Kei ka lungdam mahmah pen, 2006 kuma Delhi ah committee khat om inah kei Delhi ah va pai e. A tua ka pai leh a committee, ka giahna munah hotel ah an ne ding, zingsang breakfast ne dingah pai. North East India cih ciang ei bang melpu khat tu ei ve, ka la lakah. Kei zong halai hua pen North East India te, Naga te maw, kua maw khat hi ngei lei ci kei zong va pai inah. Nang kua na hia, ka cih leh aman ah, kei a min bel, a tawnin thei nawn keng inah, amah Khasi te hi. Kei Shillong pan ka hi ci. Hih lai-ah nang bang sem na hiam ka cih leh, kei missionary hing ci. Ka lai, Khasi te missionary kiza ngei lo ve. Midang a huh cih lo. A Khasi te ngiat missionary kuan thupi sa e. Ka lai, nang missionary na hih leh, amau pawlpi min pen, Khasi Jaintia Presbyterian Church hi zaw deuh ahih man, KJP te na hiam, koi lai pan na hiam, ko zong Shillong ah kum 10 teng kai ve uh a cih khawng a gen nuam e. Amah in hong dawnna, kei maw computer engineer hi inah, India company minthang Birla company te i a computer teng ken kepsak. Birla tena kha sum hong pia, kei tua lai-ah missionary ci ei ve man. Ka laisai. Amah tua Hindute laka amah missionary a kikoi ei ve mah. Tuni-in ah ute naute, i sepna munah Jesu tonpih ni maw. Hih ka gen ciang ka tupa Pau zong phawk e. Den ciang Dimnu in tangthu tam lua zong ci mai thei. Tangthu zong hau lua ta in ah. Ka tupa Pau Maryland ah ama pu thu ngetsak o. Pizza delivery maw, pizza hawm. Nitak nai 6 panin zan nai 9 le langtan khawng sem ka hi ci ve. Tua pen zong thu ngetsak. A yang tua ka thugenna Martin Luther King Junior i thugen tan gukte kiangah, tan guk lai ong dingte kiangah, milian na hih uh leh zong a hoih pen milian hi unla, a zenzen in ah konglak lampi phiat na hih uh leh zong, lampi phiat na hih uh leh zong, a siang penpen in phiat unla, vantunga vantung mite nih a kiho dingin ah en dih hua lai-ah, lampi hua zah ah a phiat siang om nai kei a ci ding zah in phiat un ci ve. Tua thu gen kei ve. Amah zong tha ngah lua hi ding hi ven. Aman ah nitak tua nong thugen ka zak zawh, nitak ka tun ciangun tua pizza delivery nai 9 le langa zum kitung kik in ah, lawmten bel tua a box a puaknate koih ziau in ciah. Tua zawh ken a puaknate bek hi lo, a nuai-ah a neng a them a kia zong ken phiat in ah, tua ciang sawp dingte sawp in kei pen nai 10 khawng a ciah gige. Kuama muh hi lo. A company neite zong, a siate om zong hi lo. A yang kei Khristian khat ka hih leh kilamdang teitei ding ci a ngim hing ci. Ute naute, tua zawh a sawt lo a, amah in Tulsa ah kumpi nasep khat mu e. Maryland pan Tulsa tung. Tulsa tun suk leh amah worship makai guitar tum hi in ah, Tulsa va tun suk leh numei hoih mahmah tawh hong kiteng e. A tomin a kiten ding uh ciang ko tawh ka pai uh tawh kituak ahih man counseling bang va hih phot a kiten ma uh a. Tua Tulsa na semin amah tua banga citak ahih man tun Washington DC ah kumpi a hoih zaw ngah ei ve tun. Federal government sungah lut khin tai. Ua pizza a zuak lengleng pa pen tuni-in ah Washington DC ah om hithiat ta e maw. Tua tan a tun thei pen hua lai-a cihtakna thupi mahmah hi ve. Kuama muh se lo a, na pute uh hong muh man ding hi loin, Khrist nasem bangin note in ah silate aw tua bangin sem un. Company nasemte aw tua bangin sem un. Sawltak Paul in tu lai hong gelh le bel, Zomi company nasemte aw maw, Jesu in hong en cik ding bang teek in ah note in sem un ci le kilawm maw. Tua ahih man hih lai-ah amah a thupitna, a nasepna munah, tua ciang Pasian um lo lakah amah tua laka nungta hi ve. Pasian um lo lua kisa ta in, a lian nga, a lian gukna bangah Pasian in leitungah mihing a bawl kisik hi ei ve. Tua tana siatna lakah Enoch pen Pasian tawh na tonkhawm thei. A innkuanpihte na tonkhawmpih thei maw. Pasian lamah na makaih thei ahih manin ah, tuni-in ah ute naute, tua lakah note zong, kei zong bek loin, hauhna, nopna ahi zong, ahih kei leh hiamgamna lak khawngah amah in Pasian na na bia veve a. Hih lai-ah a tawpna pen ah, the spirit of Cain maw, Cain pen. Cain pen in ah a naupa Abel in Pasian a biak a, ama a kisan sese, a naupa biakna pen zadah in that ei ve. Tu laitak Khristian ka hi ci-a thungen khawng simmawhna tam mahmah hi ve. A tangthu, British te a sawt lo tua Gulf do kidona laka thupiang khat. A captain pa uh pen Gulf laka a omna uh ah Khristian galkap khat om ahi ve. Amah pen Lai Siangtho bu nei, nitak a a lup ding ciang thu ngen. Thu a nget ciang a lawmten phelkhai a tui a lu pan buak zel e. Baptism ahi ci-in ah nuihsan uh e. A tua pen a man phamawh sa se lo. Tua zawh ciang a puante hekin, kinulin lum lel e. A tua a thu a nget tangtang sese pen a captain pa un zadah luai. Zadah luai cianga zukham a ong ciah in a captain pa uh thungen kawt niang nuanga thungen veve lep a muh cianga hih a khedap a boot pen suah in ah hih a khetul lama a boot a khetul lam a sang lam a muk pan a lenin a lu sat ahi ve. A galkappa lu satsak. A sat cianga a lu pen a si luang pah in a lawmte in ah a captain pa lenin tua ciang ama a pen towel khawng tawh a si tam a luan loh nadinga nensak uh. Ice khawng koihsak maw, vuk khawng tawh hihsak. Tua cia kem uh. Ahih leh tua captain pa pen amau a barrack ci leng a lupna phual gei-ah ama special room khat a lum hi. Zana a zing hong thawh cianga a boot pen taihsa, polish sa na om ahi ve. Siang setset a na kibawi, na kinawt siangin. Tua cianga a mana kua taih hiam a cih cianga a lu a sat pan a na taihsak ahi ve zana. Tua ciang bel amah kap gawp ci ahi ve, captain pa pen. Na lu kong satsakna a ka khedap pen nang hong taihsak veve na hih manin na Pasian pen hong hilh vetin ci ahi ve man zong. Hih ci lawmlawm a mihoih maw, tuhun ciang. Ken na lu kong sat pen a sim thamin zong hong that thei hi teh. Phuba zong la thei hi teh. A hiang kong satna khedap hong taihsak sitset a nong koihsak ciang bel pua zo nawn keng si maw. Tuni nute naute tua hi ve. Enoch in ah a omna munmun ah Pasian simmawh Kain in ah, Kain i kha pen ama pana hong pai suan le khak in ah Pasian zahtakte simmawhna khawng mockery maw. Ka lai sai. Tunai-a thupiang khawng zong i theihsa hi. Tua bang tampite lakah Pasian mah min na na um tiuteu in, na na thuakpih in, Topa nang hong zahtak ning maw, ka omna peuhpeuh ah nang hong zahtak ning, tua a ci ding mi Topan a ci deih e. Tuni takin ah nang, tuni takah khangno khatin, tangval khatin, nungak khatin Pasian kiangah kei Enoch bangin kei khang hong kilamdangsak in ci leng bel, na zi neih nang vai, na pasal neih nang vai, na tu na ta khang ding pen Pa Pasian in ah hong saisak lo ding hi maw. A nawngkai pen ahih leh Pasian lo a vai tampi lawhcin i sawm teitei ciang Babel tausang lamte mah kibang den hi. Tua ahih manin i zawh nang lamah ci ni in ah, hih lai-ah Enoch pen in ah, a tom thei lamlam gen ning in ah, the characteristics of Enoch i amah bang dingah tua cia Pasian tawh tonkhawm thei hiam i cih leh, a taktak a Pasian thei ahi ve. Knowledge of God. Pasian theihna, thuk zaw sem a theihna, tel zaw sem a theihna na khang toto in Topa tawh deihkhop a kinaihna na na nei maw. Khatna, Topa tawh khangto. Pasian tawh lamton khawm i cihte pen progressive, khang toto. Zana i lasak a kipat nadinga la i sak pen, pawlkhatten i sak lam zong thei nawn lo mai thei. A yang kei ka lungsim hong lo khin e. Nisim a thak, a thak ka tung to hi. Kahto kawm kong thum lai Topa. Tuni nisim a thak, a thak ka tung to hi. Nisim a lui ka tung tawntung hi cih leh nisim a thak kikal ah om ahi ve. I Pasian in nisim a thak hong tungsak nuam e. Nisim ama hoihna experience dingin, tuak kha dingin, nei kha dingin a maw. Tua, a nihna, Pasian tawh a hong kikholhkholh cianga lawm pen, lawmta pen i kikholh semsem leh ki-it semsem in, gen gen kul lo a kitel ta. Tua tan i tun ciang bel ka laisai i tawl a damtak dan lawmta sungah. Tua vai maw cih leh, thei khin ing cih khawng ahih leh i kamkham nawn lo maw, i luvai nawn lo, i lawm in a tel khin lel, a bul i pat sawm leh zong aman tel khin ahih nak leh, aw, Pasian tawh mi hong kikholh semsem ciang a vai uh kituak lo ta. Ute naute, i Pasian in lawm zong ei ve. Tua banga a kikholhpih ding lawm zong e. No zong hong kikholhpih nuam e. I nuntakna Topan hong kikholhpih nuam ciat e. Kei, CBC ni ai ka sep lai-a, ni khat Saturday sima zum kikhak kina, tua lai ka gelh leh, ka lai gelh kuamah la hong pai lo, kei guak zum sunga om. Thakhata, thakhata ka cih ciang ka ngaihsutna hu banga hong pai hi leh kilawm. Abraham, Pasian in Abraham lawma a neih ni-in kua lungdam zaw hiam cih ngaihsun in cih khat hong pai. Oi aw, Topa, Abraham a lungdam ding dan, a Pasian zong a lungdam ding dan maw? Topa, nang tawh ka tonkhop khak nuam ei. Nang tawh ka tonkhop bek hi loin nang tawh ka vai ka neih khop nuam ei. Tuni-in ah ute naute, tua pen tuni-in ah Topa kum 300 a na tonpih zawh ciang i zawhna a tangthu, a tangthu tawh hong zo ding ing. Hih pen a zawh nang hi-in ah, a zawh nang ah a man ah bang ci hiam cih leh, a tawpna pen D. Hann, M.R. D. Hann in a laibu gelhna tomcik a tangthu khat gelh e. Enoch pen kimu nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Topan la to hi cih pen. Leitungah sihna nawk se lo a, natna nawk se lo a vantung tung, tua Enoch. Ahih kei leh Elijah maw, Elijah pen. Enoch a pen tua D. Hann in a gelhna, lawmta banga Pasian tawh tonkhawm in ah kihoho in, paipai in, a paipai uh leh, a paipai uh leh Pasian in ah Enoch kiangah, nang inn sang kei inn nai zaw ve aw. Sau pai lo ta hi ciang, na kik ding maw, kei kiang nong tam nuam hiam a cih leh, Enoch in, Topa, nang kiang hong tam nuam ing ci-in. Amah a van kahna pen tua bang leltak nuam sa lua in Pasian zui suak kha hi ci e. Ka laisai ei pawl, i zuih pen in zuihtak Pasian hi. Na zuih nak leh nang khang bek hi loin, nangman nang suan le khak khang a zong. Ute naute, en kik leu cin, i pate i pute khang khawng bang tuak hiam cih, gentheihna khawng na tuakin, haksatna khawng na tuakin, thuman lo pipi khawngin kinungta in, a hiang Topa Pasian hih khang, kei khangah thumanna khawng ken zong ning, citakna khawng ken zong ta ning, hih tan hong tun Pasian na hih manin hong zahtak ning maw? Pasian mi na nutsiat tak le zong, mi na simmawh tak le zong, tu lai-a Lai Siangtho pen up ngam ding zong hi kei a cih tak le zong, Topa ken nang hong ciam khin ka hih manin, na hoihna hong ciam khin ka hih manin, hong zui nung, hong zui ning, zuihtak hi.